Mauliate ma jumolo pasahatonta tu Amanta na martua Debata. Di asi ni rohana na tongtong mangalehon tingki lumobi hahipason di hamuna raja ni hulahulanami, di na ro hamu manopot hami raja ni pargellengmuna marga Sinaga. Alani i amang rajanami, dison ro hami tongtong manopot hamuna marhite na huboan hami somba ni adat somba ni uhum, marhite tudutudu sipanganon juhut na marsaudara i. Amang rajanami, raja ni hulahula, raja i sialoho. Rajanami, tangan marsomba hami tu adopanmuna. Molo tung songon on pe rajanami na boi tarpasomba hami tu adopan ni raja i marhite sipanganon juhut na marsaudara i. Antong dohononnami ma songon hata ni angka natuatua: Asa bagot do parhatoan na tubu di tingkatingka, na tong do hit marrobean. Horas ma raja i di na manjalo, tu sigandaganda ma di hami raja ni pargellengmuna di na pasahathon. Emma tutu. Sidok boti ma hami rajanami, raja ni hulahula. Mauliate. Mauliate ma, tajalo ma nasida. Ro ma pasahathon sipasahatonnami tu hamu, asa mangarade ma hamu. Jadi, songon i ma hita na marrongan tubu, di na pasahathon dengke jongjong ma hita. Mangarade hita ate. Jadi songon i ma di hamu hulahulanami. Hami ma parjolo ate. Annon partingkian pasahatonnami tu hamu. Boan hamu dengke, dengke angkat hamu ma tuson. Ia, tuson ma boan hamu son. Jadi pansamot dison ma rajanami pengantin di. Ngape? Jadi dison ma hita tu pengantin. Borhat ma suhut bolon tu ginjang. Tu pengantin. Eta ma tu ginjang, tu ginjang. Di pentas ma pengantin. Tu pentas ma. Hulahula. Na mangalehon sada partingkian di hita, lumobi di hamu borunami dohot helanami. I ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Boru, hela. Dison ro do hami natorasmu mangupa. Asa asi ma roha ni Debata di saluhut angka tangiangnami natuatuam. Gabe rumah tangga na berbahagia ma ho boru dohot ho hela. Sai dipasupasu Tuhan ma na niula ni tangan dohot na niula ni pingkiranmuna. Lumobi ma pesan sian hami natorasmu, na pasahathon dengke sahat, sai sahat ma saluhutna di rencana ni rumah tanggam tu angka ari mangihut, denggan sonang so hariboriboan. Dengke tio, hela dohot ho boru. Molo pe tung hu dolok ho mangalangka, dapotan pagapaga na lomak ma ho. Molo pe tung mangalangka ho hu toruan, dapot mual tio ma ho. Dengke simudurudur, pangidoannami hu na martua Debata, asa sauduran ma ho na i ma rumah tanggam tu angka ari na mangihut, bahen las ni roha di hami angka natorasmu, pujipujian hasangapon ma nang di Debata. Emma tutu. Jolo pe tung songon on na boi tarpatupa hami, i ma dengke sahat, dengke tio, dengke simudurudur. Dohonon ma songon na nidok ni natuatua: Dolok ni Siambalo ma hasonggopan ni leangleang. Horas ma hami natorasmu, hamuna helanami dohot borunami na manjalo, lam hu hipasna ma hami natorasmu na mangalean. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat manjalo pasupasu pardongansaripeon ho boru dohot ho hela sian joro ni Tuhanta. Sai anggiat ma gabe ho jala horas-horas, hatop ililian dorna, asa lam martambatamba las ni roha di hami angka natorasmu. Tarsongon i ma na boi hupasahat hami songon hata ni dengke upa tu helanami dohot borunami. Mauliate ma. Oh, horas ma.